Ok, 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 Okay, check it. What up? What up? Stephanie Gaiman bro. Ik is dan naar no bro. Ik is op kaas no oe. Gewoon ze gang bro. We zijn niet bloods bro. Altijd wie trek bro. Altijd geblood gang. We zijn niet gang. Stephanie Gaiman bro. Ik is dan naar bro. We zijn niet blooding. Ons maar kak bro. Ons is OBP dan no bro. Ons is dan no fucking weer OBP bro. We zijn niet blooding. We zijn een fucking net zo gang. Focus zo gang. Kalau mi blooding biar mi bro. Ala ko makan no kaku. Ala ko sami kola ala kan drive rice. Ada ni blooding. Ada ni gang. Ada ni blooding. Ada ni gang. Kom dan bro. Halo kop af en de nakurus kiyo kop weer vast in die tiru. Ik dan mal bro. Ik dan fokko vel dak gekasu. Kom ik in die gaiman Kom ik in die gaiman Kom ik in die gaiman dak gaan aku sampai an my hantu. Ik dan fokko gay en is wat ik dan voel dan no dan jealousy. I want a rara no jealousy. I want a rara no jealousy. Australia no jealousy. Jealousy, bye, cheese, jealousy. So si kala kuba dinos kumala. Uta chusa pepare no chano. So si kala abadina siya wazi ugu teta kuba sino ngamo betu asongo ngomo betu apageti. Uwena ayi papa kuba antani ke wena upsemi. You I man wada una so Israel kana so funelu peka ka ye uchi ha nila china do bonela this fonele niti ha you susi palanda nandini kuba susai o black and white blue red 69 yara susi pala abatina saponi sinkai my papa moye siponi sena kozale rice susi pala tina kuba saponi sinkai apa president sumi gonna come to chicken legs look in the yard cause it's a cow but they get do control ngasa si khela tina ke apa si le black gang say What up? What up? Stephanie Gaiman. I'm a vivid the company Gaiman. Under the plugging. I'm on and one it. That's what I'm begging. Take a no ear, ni fucking bagay. Mag step no look at way. Yala kan war us plugging way. Take a man and to the mistakes. Yala kan fucking what I'm in odds. What's just the way? Man block. Dan trekos no al mal bom. Dan gaan ze zien ons gaan jou skop. Ons is die fucking rof. Ons is die fucking op die spot. Zij gaan zien waar onze blokspot. Ons is hot op die blokspot. Ons is die aan die fucking vulkai. 1, 2, 3 skop die ouwens in zijn pijn. Dan raak die ouwens al likkelij. Dan gaan ze zien die ouwens is klein. Ons is die aan die fucking pizza game. 1, 2, 3 dus blood ik bij. Jij gaat nu fucking veel word op die trekkers. Stok niet die gewaad die klem jou fucking pizzeria. Ja pan in die bed. Jij gaat nu kwala bis ik kan nu we komen om met me bom met me blog. Maar nu zal me big maar die fucking reps en fucking te tip. Ik kan de weed maar die en die game. Kijk in die skop met me pay. Dan raak je ouwens al lei. Kijk die ouwens uit naar de fucking val dan no lekker gekei. Ons gekei, ons raak fucking dan lei. Ons is fucking dan fucking gekei. Ons is dan no lei. Dat is niet bloeding, alles gekei bro, alles gelei bro. Dat is niet bloeding, dat is niet bloeding. Okay, Stephanie Gaiman, nee bro, ik is dan nou niet beat bro. Stephanie Gaiman, ik is dan naar bro, ik is dan fucking wel dak gekei bro. Ik kan niet bloeding, 16 kilo mijn man bro. Niemand kan mij dan stop je dan nou bro. Ik is een gauw bro, ik is dan gauw bro. Okay, Stephanie Gaiman, kenner zeg maar bro, ik is niet klap bro. 16 kilo mijn man, ik is naar bro, ik is een gauw bro. Era eka sa kai o mama almari ama ka lai o se agi lai o ma ka se trek ka lai ya pa ni ku mana sumut kala ku bum tara na we ku ba ye na uzok peta unjok tara na bazali ba ko ku ba abazali abangerin da bueno ku malo kana abangena gulenda batinda tusi kala ku ba soponi simbe kotina apa eka
circle for this APK. Yeah, respect goes along. It goes along. Respect goes along. Respect, It goes along. respect, Goes along. respect, respect. Asa free flow voor jullie man. Voilà. Kalash na sapa. Plugging. Antes da fucking gang gang. Sa Antes gang da gang. fucking die plugging.